Chingade songcha re·baemna barandao adda maringjok. Skangode chinga ia barandao ludo kal·nomung, kat kal·nomung, jilma ong·e. Tapi kal·nomung, jalmuri charie cha·nomung. Da·ode chingni maje kuli dongja, bisas kore. Kuli, ki jani kali jira. Chingni kali jira, black diamond dongja. Inangde bisas kore kuliko chinga onek miss dakengjok. Ar ia angni chongoa nononi, ua mojane ningamung. Angni seng·a angbuning dongja, seng·batgoa angbuning dongja. Ar Noyon dada dongja. Inangde da·ode chinga tapiba kal·na man·jangjok. Ar tasba kal·na man·jangjok, ludoba kal·na man·jangjok. Chonda barandao asonge adda mare dongjok. Na mamu agretna mungama? Gisik namja, agan janajok. Mona gisik namja nangi? Gisik namja, gimikko mi. Miss dakna gimikkon? Oh iya, aksan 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 nongna nangjok. Temu rakno da mamu dakna dongja. Janiba ambiko. Ambi, moja miss jokna? Bakben, kosi bijak. Ar? Do·ben. Do·ben. Bijak. Bendang bijak. Ar Chompa mo rakngana? Ha? Kini puknga? Sosti mo rakngana? Kal·e donga. Loptika mo rakngana? Mobile tipinga. Usha, তুমি কি করো? লিসা, তুমি কি করো? লিসা, কি করো তুমি? লিসা কথা বলে না, উষা কাজ করে। আর মোবাইল টিপে। Ar na mojani mung? Kal·e donga, ela kini puknga. Ambi loge, wakben mu loge, kuchu jaba mu loge, mi cha·a. Ar bini loge mon kharap na. De, na kode ripengrang, da·salde inonan dongenok angade. Namen na da·salde.